Yeah, she fire. Brown skin, pretty brown eyes, slim waist, but her hips kinda wide, thick thighs. She about 5'5" or about 5'6". Pretty tits sitting high, legs crossed when she sit. indhaha isu jeelqabkeena jaleec ku dogsigeena amiga wada joogisteena jawiga deganaanshahiina farxadda isu jiibinte وعاشقي ميلا علوذي عقليقي الله علميقي الله يومك ياك وعاشقي كما واحد ما كنول حد إيكوتا لإيقو حيو عادهان كلي كاتشنتو مكرو قلبي غاني متكالي وانكو تغيو دوباشدادا ادا دكسيو دحانتا دايرا وان دعيستو دادا بقلكينا وحو ديارا دوريدا مانتا دفتا كنوره مقال دربان عدان هلي لاو كتاكا أودي لا waxaan ku ilaali lahaa sidii u badan dhalo adaan kuwa joogi lahaa nando bingwa wa kukopa Wando sake Wando sake Wando sake Wando sake segundo amida dooteen haweenka damcay midda ku dege daryeelka helay midda doorteen haweenka damcay markad xurumooy dhaqaqaday xadiya jirkay xadreeyay xubnahoo idil bay dubaxshay गोरी तू बड़ा शर्माती है तुझको शर्म क्यों आती है कातिल तेरी निगाहें है तू काट गले जले जाती है तुझे में नशा है तू बिल्कुल लफी में दिल में سيدا وعحور العين تنجح ويه نمعي بالنسري ونور الويه نلقى ويا دايا هيك النور كسية نحارست هذا الكيدو ونستيحو ونستو نكاح يدو فرح ويه نحارست هذا الكيدو Baby, give me that thing. Ba'waye duka higa digi. Qalbigagu hadu yakwin. Never say to me no. Chakaga duka madigi. Gabarkale kulla masmin. You have so many doctors in your country? No, it's a drink. In my country, I tell you, I was pregnant with baby coming out now. Yeah. I sit on back of alpaca. I go to doctor for a long trip. Guess what? What? Baby was 18 when I got there. Will you guess about a high? Garashada, you are about Taba. Rabbi Galat, who see you. Mitkan go by a bate. Ada dagimanka wadnaha dacalkiisa darmaha ku taala dibnaha qosolkooda waxay tahay dawo sababta ka dambaysa sababta अमली सलोनी अदाएं मनमोनी तेरी जैसी ब्यूटी किसी की भी नहीं